kita longsor. Oh, biasa. Bun, ini kelak 9, Bun. Kami udah sampai kelak 9. Ada udah. Sinyal GPS hilang. Rauros. Kali ini sebenarnya ngerti. Mau garon, aku gitu kok bisa mau. Hah? Garon aku kayak kira 2000. Ya udah. Ya 2000. Ada rono tarana ya, rono. Apa pilihnya kita? Jalan putus kono pindah jalur. Jalan putus dari Padang. Wih. Wah, kekuasaan ya Allah ya. Belok sedikit ke kiri. Piye sing ngarep iku? Selamat sih. Padang kok arep iki. Oh, komandan ngarep iku. Ora wis nyerah deh kok. Dano. Jan. Bandara kan orang tukang modal kan. Mangan ekonomi ya, apa?